Bonjour, c'est météorologiste Peggy qui parle là. Peggy Beaubec. Ben là, je te prêt recorder à South Paris, puis il fait pas beau. Cette neige, ça fait 2 jours qu'il neige, puis je te tuerai. J'ai assez hâte pour le printemps. Puis là, j'étais supposée d'aller voir mes cousins. J'étais supposée d'aller souper. Puis là, ça va pas bien. Anyway, je vous souhaite toute une bonne journée. On se parlera plus tard, mais qu'il fasse plus beau. Bye bye.